Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen hun nautang sungah nipi 27na hi inah, tuni a i sim Lai Siangthote sungah Pasian tungah i upnate bangci man khangsak ding cih thu tawh kisai inah tuni Lai Siangthote inah hong hilh hi. Lai Siangtho masa en le hang, kamsangpa Habakuk a lian 1, a neu 2 panin 3na le a lian 2 a neu 2 panin 4na kikalah en le hang, kamsangpa Habakuk inah Pasian kiangah a thumna a tauna thu i thei hi. Hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Topa aw, bangtan vei huhna hong ngen ding a, hong za lo niloh ding na hi hiam? Gimna thuak ung ci-in bangtan vei hong kiko ding a, hong hon loin om niloh ding na hi hiam, ci hi. Bang hangin hih bangin ci hiam cih leh, amah lungkiatna inah tua hun laitak inah Babylon galkapte inah hih Israel gam pen sim inah Israel mite bawlsia inah Jerusalem khuapi zong la dingin a kithawi laitak hi. Tua ahih maninah tua banginah siatna hamsatna tampi thuak ahih maninah hih kamsangpa Habakuk inah Pasian kiangah a thumna hi. Bang hangin thum hiam cih leh, Pasian inah Israel mite pen honkhia ding, amaute suaktasak ding ci-inah kamciam pia ahih maninah, na kamciam mangngilh na hiam ci-inah lungkia takinah thu a ngen ahi hi. Tua ahih maninah bang hangin hih bang siatna le lungkhamna hong musak na hi hiam? Kisuksiatna le kisukgawpna in hong umcih a, kitotna le kiselna mun citengah om hi, ci hi. Tua ciangin Topa in hih bangin dawng a, nang ka hong muhsak thu khempeuh a simnop mahmah dingin tungman pek tungah gelh in. Tua thu a tun ding hun hi pah nai lo ahih manin lai-in ciamteh in. Ahi zongin tung baih ta ding a, kong lah khempeuh a manin hong tung ding hi. A tung hak tawh a kibang kha ahi zongin ngak keikai in. Ka seh hun a tun ciangin hong tung takpi ding a, hong zekai lua nawn lo ding hi. Tua a hong tung ding thu pen a gilo mite suakta lo ding a, thuman mite ahih leh Pasian tungah a cihtak manun nungta ding hi, hong ci hi, ci hi. Tua ahih maninah hih banga haksatna thuak hun sunginah Pasian inah amah tawh kiciamnate na ciamteh in. Tua hun laitakinah lai at ciangin a tungman tungah at inah, tua tungman a keu cianginah tua laite hoihtakinah kimu thei hi. Tua ahih man Pasian inah kong ciamsate pen ciam pel lo ding hi. A tung hak tawh a kiban hanginah hong tung veve ding hi. Sawt nawn lo ding hi ci-inah hih kamsangpa Habakuk tungah a vaikhakna thu ahi hi. Tua ahih manin Pasian inah a geelnate khempeuh ah a zekai mahmah tawh kibat hanginah a hun lap mahmah inah hong tung veve ding hi ci-inah kamciam pia hi. A kamciam mah banginah zong tung takpi inah hih thuman inah thukhenna ahi zongin a gilo mite suakta lo ding a ci. Thuman mite ahih leh Pasian tungah a cihtak manun nungta ding hi ci-inah Pasian inah a mite pen honkhia veve inah Israel mite inah Kanaan gam ama kamciamna suakta takinah tung veve hi. Tua ahih maninah tuni hih kamsangpa Habakuk tawh kibanginah eite in zong i nuntaknate sungah khat veivei Pasian thu i up hanginah i lungkiat hun tampi om ding a, haksatna i thuak cianginah thuak haksa inah bangtan vei ngak lai ding ka hiam ci-inah i lungkiat hun om ding hi. Ahi zonginah tua bangah i lungkiat cianginah Pasian tungah i upna i khansak ding thu hih Lungdamna Lai Siangtho sungah hong hilh leuleu inah, Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 17 a neu 5 paninah 10na sungah en le hang, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, a nungzuipite thungetna i mu hi. Ni khat sawltakte in Topa kiangah, "Ka upna uh hong khangsak in," a ci uh hi. Topa in, "An kamtang cia a pha upna nei le uh cin, hih nailungkung kiangah, 'Kizunglot inla tuipi sungah va po in,' ci le uh cin, na cih mah bangun piang zo ding hi," ci hi. Nungzuipite in ah ka upna uh hong khangsak in ci-in ah thu ngen hi. Topa Jesu in ah an kamtang ciah upna nei le uh cin na cih bangun piang ding hi ci-in ah na vaikhak hi. Tua ahih manin ah hih cihnopna bang hiam? Pasian tungah upna nei ding, thu ngen ding. Tuni in ah kamsangpa Habakuk in ah lungkia lo in ah Pasian kiang thu a nget manin ah a deihnate tangtung hi. Eite zong khat ciat i nuntaknate en lehang haksatna i thuak laitakin ah thu kingen in ah Pasian zong tawh kinaizaw in ah tua panin ah i thungetnate a ngah lo i kisa kha a, i lungkiat mahmah hun ciangin ah zong i ngah khak tampi a om lamte ci a pang mi tampi om hi. Hih a diakdiakin ah ei Khamtung gamah en dih ni. Nidang lai-in ah i pu i pate in ah dawi na bia in ah dawi kihta in ah tua banah haksatna tampi a thuakna panin ah Pasian thu na umin thu ngen in ah dawi biakna teng na paikhia a, Pasian um in ah Pasian kiang ki-ap in ah thu na ngen hi. Suahtakna tampi hong ngah hi. Tuate thungetna tungtangin ah tu-in ah ei a tu a tate in ah dawite, dawi bawlsiat a mi nidang lai bangin ah om nawn lo in ah Pasian um i hih manin i upna tawh kituak in ah Pasian in thupha tampi hong pia a, i pu i pate a lamet ngam loh thu hoih thuphate tampi tu-in ah i ngah ta hi. I Khamtung gamah i khantohna, pilna siamnate zongin ah a khuakhua gamdang i pai theihnate zongin i nuntak ziate, nidanga mawtaw tun lohna tun tungin ah lampi a hoihnate zongin ah tampi tak i mu thei a, Pasian thu i up ciangin ah i pu i pate a thungetnate i ngahna tun i thei pan hi. Tua bek tham lo in ah hih Malaysia tung sanggamte zongin, US a tung ahi zongin mun tuamtuam a tungte en ni. Ahih kei leh i khua ciat panin ah Tedim ah tai-in, Tedim panin ah Kawlpi ah, Kawlpi panin Mandalay, Mandalay panin Yangon, Yangon panin gamdang a pai cih banah tampi ki-om hi. Tuate tawh kei bang hih US khawng ahi zongin Malay khawng ah pai ciang a kimuh ciangin ah thu kikum thei zelin, pawlkhatte in ah Malay a ka om laitakin ah US tun theihna ni khatin khi khin, tua ah khi ning. Tua bangin thu ka nget manin Pasian in thupha hong pia hi cin teci a pang tampi om hi. Tua khit teh ka thongkiat lai-in ci-in ah Lai Siangtho a lot ngah phial in ah a pat pan a tawp dong ka sim hi a ci zong mi tampi om in ah tua bang teci pang mi om hi. Tua ahih manin tua banga teci panna i thungetna Pasian in hong pia takpi in kamciam hong pia ahih manin tuni in ah eite in ah nopsakna nidang sangin ah tampi a nuamsa zaw i om hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Israel mite in ah Pasian tawh a kihona, kamsangpa Habakuk in a kihona bang ci? Bang hangin ka thungetna uh hong ngai lo na hi hiam ci-in ah aman lungkia in ah ngen hi. Tua khit teh ka pu ka pate uh tungah a tawntungin kong kem, kong dal ding hi ci-in nong kamciamna ciampel ta ding na hi hiam ci-in ah Pasian kiangah dong lai hi. Tua khit teh kote in mawhna ka bawl uh hi cih pen man hi. Ahi hangin ka galte uh kote sungah, ka galte uh kote sangin ah hat zaw ahi hiam ci-in ah Pasian kiangah dong in ah Pasian in a huh ding a mawhna hangin a thuak hi cih zong amaute in ah tampi thei ahih manin ah kikhel nading a deihna thu ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah eite khat ciat khat ciat in ah en lehang Pasian thu i up nawn loh ciangin ah mawhna sungah tampi, siatna sungah ki-om in ah tua panin ah haksatna kithuak kik hi cih zong i theih ding kisam hi. Tua ahih man Pasian in ah eite pen hih haksatnate i thuak ciangin ah eite it mahmah ahih manin ah a tate bang nong i man zekai ta leh a kikhel nading ci-in ah khat veivei haksatna zong hong thuaksak thei a, tuate khempeuh pen amah in ah i thuakte khempeuh thei lo in ah om lo hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah haksatna thuak ciangin ah lametna tawh, upna tawh thu i nget ding leh hih kamsangpa i thunget banga i nget ding. Tua khit ciang tua haksatnate i kantan khit ciangin ah zong a tawntungin Pasian tawh i kipawl ding Topa Jesu in hong deih hi. Tuni salan sungah tuni-in hih bangin ama thungen za un, note in na lungsim uh khauhsak kei un ci hi. Pasian thu i zak ciang i lungsim khauhsak lo ding a, kikhelna tawh a tawntungin ah kikhel nopna lungsim i neih ding zong hong deih hi. Lai Siangtho nihna sungah Timote tungah Paul laikhakna a nihna sung panin ah bang ci hiam cih leh Timote nihna a lian 1 a neu 6 panin ah 9, 13 panin ah 14na sungah en lehang, bang hang hiam cih leh Pasian in eite tungah meidawina lungsim hong guan lo a, thahatna, ki-itna, pumpi ki-ukzawhna lungsim hong guan hi zaw hi ci-in ah Timothy in ah Paul, hih Paul in ah Timothy tungah lai na khak hi. Hih pen a nih veina a khakna hi. Tua ahih manin i Topa thu, i Topa thugen nading thu ah ahi a, ama thu hangin thong a kia keima thu ahi zongin maizum het kei in. Pasian in nangmah tungah thahatna hong pia ahih mah bangin lungdamna thu hangin thuakna ah zong a thuak nuam hi zaw in ci-in ah Timothy tungah na hanthawn hi. Bang hang hiam cih leh hih Timothy hun laitakin ah Paul in ah thong na kia hi. Tua khit ciang tua hun laitaka a naseppih midangte, hih Judah mite in ah amah na langpang in ah na hoih lo sem in ah tampi in bawl sem manin amah in ah lungkia in ah haksatna tampi thuak ahih manin Paul in ah amah tungah tha na pia hi. Nang pen kei khutngakna tung pan Kha Siangtho na sang hi. Tua na san Kha Siangtho in ah hangsanna, thumaannate hong pia hi. Tuate tungah kip let in ci-in ah tha na pia hi. Tua ahih manin eite zong i thanem hun ciangin bang phawk ding? Tuisawpna i ngah laitaka i san thupha, siangthosakte hehpihna i ngahnate zongin, mawhsutna i neih ciangin ah i ngah thuphate, mawhmaina siangthonate zongin, siangtho pumpi i san ciangin ah Topa Jesu tawh kigawmna, hih thuphate hang tawh eite in ah tha la in ah hih upna sungah i kip let ding tuni Misiangtho Paul in ah Timothy tungah a thapiak mah bangin ah eite zong tha hong pia hi cih phawk ni. Tua khit teh hih Lungdamna Lai Siangtho sungah i sim mah bangin ah ka upna uh hong khangsak in ci-in ah thu ngen in ah Pasian tawh kipawl ni. Tua ahih manin Pasian tung pan i ngahsa thuphate tungah lungdam i koh theih ding kisam hi. Eite in ah nidang lai in ah lawki hun lai in ah kithuman nuam in ah, ahi zong Pasian i theih loh hun laitakin ah i thuak haksatna tampi om a, Pasian i theih khit ciangin ah, i noptat ciangin ah lawki lamah i taikikna hun zong tampi om ding hi. Siaruah pa in ah a thungenna ah bang ci thei hiam cih leh, nidang lai-a lawkite pen lawki Khristian hi in ah, tua Khristiante pen Khristian lawki hi ci-in ah, eite in ah Pasian thupha i ngah khit ciangin ah Pasian i phawk loh hun zong tampi om hi cih phawk in ah, ei khat ciat kisittel in ah kingaihsun ni. Tua ahih manin tuni i thungetna ah, hih kipat thungetna ah bang ci hiam cih leh, vantunga a om Pa aw, nong itna in ko mihingte lametna le ka deihna khempeuh uh sangin lianzaw hi. Ka mawhnate uh hong maisak inla, nangma kilemna sungah kote hong kemcing in. Gupkhiatna lampi ah kote hong makaih in, ci-in ah na Tapa kote Topa Jesu Khristu suangin kong ngen uh hi. Amah in nang le Kha Siangtho tawh Pasian khat suakin a tawntungin nungta in a uk hi, ci-in ah tuni thu i ngen hi. Tua ahih manin tuni hih i thungetnate phawk in ah eite in ah bang phawk ding hiam? Ka mawhnate hong maisak in a cih phawk ding hi hang. Tua khit teh ko mihingte lametna le ka deihna khempeuh uh sangin nong itna lianzaw hi cih phawk ding. Eite upna i lametna sang Pasian hong itna lianzaw ahih manin khat veivei ei deihna bangin piang pah lo in ah, Pasian deihna bangin piang in ah, tua pian ciang aw Pasian in kei bang deih hiam cih phawk in ah amah tungah upna i khan semsem ding kisam hi. Nangma kilemna sungah kote hong kemcing in ci hi. Ama kilemna sungah eite hong kemcing ding. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in zong kilem nading i hanciam ding kisam hi cih thu le gupkhiatna lampi ah kote hong makaih in ci-in ah thu i ngetna, gupkhiatna lampi ah eite hong makaihna. Tua ahih manin ah Topa aw, ka upna uh hong khangsak in ci-in ah tuni Pasian kiang um in ah thu ngen lehang Pasian in na nget peuhpeuh kong pia ding hi ci-in ah Topa Jesu in kamciam ahih manin hong pia takpi ding hi. Tua upna i neih nak leh eite in ah Pasian kiangah amah i upna zahzah in ah Pasian in eite tungah na hong sem ding hi. Tua ahih manin tuni kong it thuzui nu le pa le naute, eite in ah tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho ahi zongin, hih Lai Siangtho masa pen Lai Siangtho lui sung panin ah, hih Lai Siangtho nihna pen Lai Siangtho thak sung pan le Lungdamna Lai Siangtho, hih Lai Siangtho thum teng, Lai Siangtho lui, Lai Siangtho thak, tuate i gawm tuah ciangin ah Pasian hong itna, nidang lai, tanglai hun ah i pu i pate hun ah a piang thu le tu laitak ah a piang thu, mailam hun ah a piang lai ding thute tampi tak hong telsak hi. Tua ahih manin eite khat ciat i nuntaknate sungah Pasian tungah lungdam i koh zawh nangin le kilemna hong pia in, ka upna hong khangsak in ci-in ah i upnate khangsak semsem in, Pasian in kei bang deih hiam cih phawk in ah, tuni in ah Pasian i deihna ahi kilemna, mawh kimaisaknate phawk in ah, tua khit ciang ah eite in i upna a khan nading, Pasian tawh a tawntung a kipawl ding, Pasian in ah kei i deihna sangin Pasian hong itna lianzaw hi cih phawk in ah, Pasian in ka nuntaknate sungah itna tawh hong makaih ding hi cih upna kip i neih nadingin le eite khat ciat in ah Pasian deihna zui-in, hih Topa Jesu in ah ka kamciam pen ka ciampel ngei kei ding hi ci-in ah hih kamsangpa Habakuk tawh a gen mah bangin ah, migilote suakta lo ding a, thuman mite ahih leh Pasian tungah a cihtak manun nungta ding hi cih phawk in ah, eite in thuman in ah i kalsuan zawh nang hanciam ciat ni. Tua baih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.